السلام عليكم. Salut, j'espère تكونوا bien. اليوم راح نشوفوا ال futuro، نشوفوا كيفاه نكونجيغيو verbe في l'espagnol في ال futuro اللي هو المستقبل. اول حاجة نذكركم باللي في اسفل الفيديو راح تلقاو ملخص تاع ال futuro، ضربوا عليه طله. Donc ال futuro هنا نقدر نقول ال futuro simple، كاين اللي يسموه futuro simple ولا futuro imperfecto، يعني هذا هو اللي مقرر عليكم في السنه الثالثة تاع البكالوريا، هو ال futuro simple. يعني donc عندنا، شوفوا كيما راكم تشوفوا هنا los tres grupos، يعني ثلاث مجموعات تاعنا AR، ER و IR، يعني primer grupo، segundo y tercer grupo. ال futuro هنايا القاعدة تاعو كما نديرو بالفرنسيه، يعني نجيب ال verbe كيما راه في ال infinitivo، مالي يعني ال verbe كيما راه hablar، aprender، escribir، ماشي كيما ال presente نروح نحي AR، ER، non، هنا في ال futuro راح نخليه كيما راه وراح نزيد له terminaciones. هادو les terminaisons لازم نحفظهم. OK، donc عندنا hablar، aprender و escribir كامل عندهم terminaison وحده، يعني ما كاش هنا terminaison تاع premier groupe، segundo، tercer، كامل عندهم terminaison وحده. يعني نشوفوا les terminaisons تاع ال futuro، نقولوا hablar مع yo، نقول hablaré، يعني ندي hablar كيما راه. شوفوا ها نكتبوه hablaré، يعني هذه terminación hablaré، ومن بعد نقولوا hablarás، acento، لازم هنا ديروا ال acento، من بعد hablará، después hablaremos، hablaríais، acento، y hablarán، acento ثاني. ما ننساوش ال acento باه نفرقوا بين ال futuro وال pretérito imperfecto de subjuntivo، بال acento نفرقوا. معني شوفوا نقراو، نقول hablaré، hablarás، hablará، hablaremos، hablaréis y hablarán. Aprender، aprenderé، aprenderás، aprenderá، aprenderemos، aprenderéis y aprenderán. يعني قلنا كامل عندهم terminaison واحدة، هاو ساهل ال futuro. Escribir، escribiré، escribirás، escribirá، escribiremos، escribiréis y escribirán. يعني هذا بالنسبة ل verbos regulares، رانا دائما مع verbos regulares، regulares. هاني دوكا راح نشوفوا los verbos irregulares. Donc شوفوا هنايا les verbes irréguliers في ال futuro simple ولا ال futuro imperfecto. هنايا عندنا 12 verbos، يعني 12 verbes irréguliers. كي نقول irréguliers هنايا اولا ما عندهمش قاعدة كيفاه يتغيروا، لازم نحفظوهم، نحتاجوهم هنا في ال futuro simple ونحتاجوهم ثاني في ال potencial، مازال رانا راح نشوفوه في فيديو ليه ان شاء الله. Donc راح يتبدل هنايا ماشي les terminaisons، les terminaisons يبقاو نفسهم اللي شفناهم مع verbos regulares. هنا اللي يتبدل هو radical تاع ال verbe، يعني الجذر تاع ال verbe هو اللي يتغير. نشوفوا هنايا tener بالي كيفاه يولي tendré، يعني ونكمل عادي tendrás، يعني tendrá، tendremos، tendréis y tendrán، يعني عادي. Donc salir نقول saldré، و les terminaisons يبقاو نفسهم. يا اخي رانا قلنا premier groupe، deuxième et troisième groupe عندهم نفس les terminaisons. Decir نقول diré، يعني hacer نقول haré، نكمل عادي les terminaisons. Haber، habré، يعني poner، pondré، poder، podré، venir، vendré، saber، sabré. يعني واضحة. Querer، querré، برك يكون فيه doble erre، querré. Vale. Valer، valdré. يعني caber، cabré. Vale. هادو هما donc les verbes irréguliers في ال futuro simple ou bien imperfecto. قلنا بلي راهم عندهم كامل نفس terminaison، يعني كامل راح نكمل é، as، a، emos، éis، an. يعني donc هذا هو بالنسبه لل futuro simple ou bien futuro ou bien imperfecto. يعني ال futuro compuesto راه نحاوه من ال programme تاع troisième année في البكالوريا. Donc هذا واش تحتاجو futuro. هذا ال futuro تقولوا لي دوكا وقتاه نستعملوا ال futuro؟ مازال كاين دروس الجايه ان شاء الله راح نستعملوا فيها ال futuro. مثلا نقولوا la condición، الشرط، صيغه الشرط راح نستعمل فيها ال futuro. عندنا la concession ثاني راح نستعمل فيها ال futuro. Donc l'essentiel لازم تحفظوا les terminaisons. Claro. هذا هو درسنا لليوم. J'espère تكونوا فهمتوا شويه. يعني اهم حاجه اني قلت لكم نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو فيه ال résumé تاع ال futuro مع una actividad. يعني donc هذه هو لليوم. واش نقول لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. هيا adiós.